Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. J'espère que vous allez bien. Bienvenue dans cette première vidéo où on va vous présenter Think and Grow Rich, qui est le premier projet en termes de livre de développement personnel. Alors nous avons décidé avec l'Oustad Brahim que قبل ما ندخلوا في la présentation ديال le livre, نديروا une petite présentation على le livre et l'auteur. Donc la vidéo, c'est une vidéo de présentation du livre. Donc la prochaine vidéo va être le premier chapitre du livre. Donc Napoléon Hill, qui est l'auteur, en 1883, il était journaliste. تلاقى واحد النهار مع Monsieur Taylor, il était wali ديال Tennessee. قال لي on veut répandre la culture de la réussite. واش تقدر دير لينا une série de reportages sur la réussite, c'est-à-dire غادي تمشي تشوف les businessmen في هذاك الوقت اللي كانوا عندهم ودير لينا comment ils vivent pour réussir. Donc il a accepté. La première visite ديالو كانت هي ديل كارنيغي. شاف واحد البيزنسمان كان في الاندستري ديال لي شومان دو فير، كانت عنده السكك الحديديه، وكان واحد الانسان غني، كانت عنده واحد الثروه كتقدر ب 500 مليون دولار، 500 مليار درهم مغربي هذاك الوقت في لي زاني 1800. دونك تلاقى معاه ديل كارنيغي قال ليه انا j'ai réalisé cette fortune, je n'avais rien du tout, j'étais pauvre. La famille ديالي كانت pauvre, كنا عايشين في واحد الفيلاج. Et بصراحة je me dis que j'ai le grand secret اللي خلاني انني نوصل لهاد الثروة ديالي هذه. قال لي انا بصراحه جو فو فير ان بروجي افيك توا، مع كيهضر مع نابليون هيل. قال لي نابليون اللي هو شنو هو هذا البروجي هذا؟ قال ليه نشوفوا كومون هذوك لي بيزنس مان اللي كانوا هذاك الوقت، حسبوهم لقاهم تقريبا 504 بيرسون، وتمشي دير لنا اون ايتود عندهم وتشوف هذا لو سكري هذا كومون ils ont pu vivre avec ce secret، وتجمع لنا هذا الشيء، هذا لا في ديالهم كامله، تجمع لنا دير لنا في ان ليفر اللي بقى ان هيريتاج الناس من مورانا يرجعوا ليه pour réussir leur vie. Alors Napoléon Hill, il a accepté. Il a accepté de mener cette grande étude de réussite اللي مشات pendant 20 ans. خدات 20 عام ديال l'analyse ديال l'étude مع هاد 500 واحد اللي كانوا réussi في les États-Unis. Donc وداروا لنا هاد لو بلان هذا، ça s'appelle le plan. هو le grand secret سما ديال كاري le grand secret، وخرجوا ان بلان، قالوا لنا نديروا ان بلان نخليو ان هيريتاج. الوغ هاد لو بلان هذا هو طريقه كيفاش عاشوا هاد لي 500 بيرسون، هاد لي بيزنسمان، هاد لي جون qui ont pu surmonter tous les obstacles et réaliser leurs rêves. داروا لنا ان بلان sous forme de 10 chapitres على كيفاش عاشوا الحياه ديالهم باش يحققوا هاد المسائل هذه ديالهم. Donc, هذا هو le livre. Donc, Napoléon Hill, بدا في l'analyse ديالو, il a rencontré effectivement les gens, successful people, تلاقى مع توماس إديسون, l'inventeur d'électricité, تلاقى مع بارن اللي هو l'associé ديالو, et عنده une histoire زوينة. بارن comment il a pu réaliser le rêve ديالو, le désir ديالو اللي كان هو être l'associé ديال إديسون. دونك شاف بارن. Henry Ford اللي كان كيقول هذيك القولة ديال whether you think you can or you can't you are right، c'est-à-dire que إلا كنتي كتقول مع راسك أنا je suis capable راه عندك الصح، وإلا كنتي كتقول je ne peux pas je n'arriverai pas je ne suis pas capable عندك الصح. دونك c'est toi qui vois، ماشي حنا. دونك كان كيقول هاد القولة هادو في لا سوسيتي ديالو كانت معروفة whether you think you can or you can't you are right. دونك تلاقى مع فورد، تلاقى مع دي بريزيدون امريكان، ثلاثة لي بريزيدون بما فيهم روزفلت، تلاقى مع غراهام بيل لانفونتور ديال لا تيليفوني. دونك وجلس معاهم و ils ont pu étudier l'attitude ديالهم، وشنو هما لي تكنيك اللي كانوا كيعيشوا بهم، كيفاش كانوا كيعيشوا هاد الناس اللي خلاتهم انهم يحققوا leur plus grand rêve. دونك وصايبوا لنا هاد لو ليفر اللي هو Think and Grow Rich. L'idée ديال انه on a reçu هاد لو بلان هذا، هاد لو بلان va nous permettre
de dépasser les obstacles ديالنا et de réaliser nos rêves. Alors, les obstacles n'ont jamais été في الحياة ديال البشرية وفي الحياة في الكون ما عمرهم ما كانوا ان بلوكاج vers les rêves ديالنا. Alors هاد الناس هادو ils ont eu les plus grands obstacles في الحياة ديالهم. Alors معروفة أنه الناس qui réussissent le plus هم الناس اللي عندهم les plus grands obstacles. Alors les obstacles c'est quelque chose de naturel et ce n'est pas ça le problème. Le problème c'est notre attitude envers le problème, comment on approche le problème et l'obstacle. Mais في حد ذاته البروبليم ماشي هو المشكل، ماشي هو العائق اللي كيخلينا ما نتبعوش الدريمز ديالنا، ما نتبعوش لي غيف ديالنا وما نتبعوش لي ديزير والغايه ديالنا من الوجود ديالنا في الحياه. دونك ليدي ديال هذا لو بروجي هذا اصلا اي اوسي دو ريباندر لا كولتور ديال لو سوكسي et de voir notre génération et de voir de plus en plus de personnes réalisent leurs rêves et leurs désirs. Merci de votre attention. تابعونا في la prochaine vidéo اللي غنهضروا فيها على le premier chapitre ديال le livre Think and Grow Rich. Merci et à la prochaine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.